Go, mae'n braf yn dydi? Nawr mae'n braf. Helo, Mrs Edwards. Mae pobl yn deud wrthon ni i bod nhw'n barod am newid. We're here, obviously, to talk about yeah. the, the Winterfield payment. We've been asking Labour in Welsh Government to stand up yes. to, to Keir Starmer, and they won't. Very, very good to meet you. Ar ôl 25 mlynedd o lafur, mae pobl yn deud wrthon ni bod hi'n hen bryd dechrau o'r newydd. Syniadau newydd i ysbrydoli gobaith newydd i'n teuluoedd, ein cymunedau a'n busnesau. The only way things will change if Plaid are in power. Da ni ym Mhlaid Cymru yn gwybod fod dyddiau gwell i ddod. Mae'n pobl ifanc yn haeddu edrych ymlaen at y dyfodol gan wybod pa bynnag lwybr maen nhw am i ddilyn, mi allan nhw lwyddo. Barod, Cymru! 3, 2, 1. Cymru decach, fwy llewyrchus i bawb sy'n galw yn gwlad yn gartre. Dyna amcan Plaid Cymru. Da ni am arwain llywodraeth sy'n llawn uchelgais dros Gymru a'n pobl, lle mae'ch awydd chi i lwyddo, nid eich amgylchiadau sy'n diffinio eich dyfodol. Reit ar ddechrau'r tymor yma, a cyfnod y Prif Weinidog Llafur, bod o'n helpu dim ar Gymru o gwbl i gael Llywodraeth Lafur yng Nghymru sydd yn gwrthod a dal Llywodraeth Lafur Prydain i gyfri. Be da ni angen ydy Llywodraeth, a da ni fel Plaid Cymru yn barod i arwain y Llywodraeth hwnnw sy'n barod bob amser wrth gwrs i sefyll dros fuddiannau Cymru. Helo. Pan mae'ch cymuned chi'n siarad, Rydyn ni yn gwrando. Mae'ch llais chi yn bwysig i ni, a fydd Plaid Cymru byth yn eich cymryd yn ganiataol. Exploitation ydy hwn, lle mae yna elw mawr yn cael ei wneud gan gwmnïau o'r tu allan a ddim rili yn rhoi unrhyw beth yn ôl uh, i ni. Ond hefyd, da ni'n sôn am ddiogelu swyddi. Da ni'n gwybod bod y twristiaeth yn hynod bwysig i economi Môn. Da ni'm isio gwneud hyn yn hunain, da ni eisiau gweithio efo chi, achos da ni angen rampio i fyny yr ymgyrch. Ar ôl 25 mlynedd o lafur, mae rhestrau aros yn tyfu, safonau addysg yn gostwng a dydy'r economi ddim yn agos at gyflawni photensial. Mae'n hen bryd cael newid. Yr NHS dan arweinyddiaeth newydd, cyfeiriad newydd i'n ysgolion, egni newydd wrth greu swyddi a chyfleoedd economaidd. Adeiladu cartrefi newydd, targedau newydd i daclo tlodi. Cymru newydd, efo tîm newydd wrth y llyw. Dyna'r Gymru y gallwn ni hennill efo'n gilydd.